Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Hás gorí acá gorí de añár murubbi ókkol, añár Rohingya bái boin, onorá beggún gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Aijja 2 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yó aigílam boi onorár muúntun kessú Rohingyar dukkór ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onorár hóbor hoiyúm de, Bangladecór zennúa noya petícon óiye, ohónor hókumotor zennúa militari jeneral Jahangir Alom hoi asé, yó uggúaye Arkanor mazé zennúa Mog terrorist, Mog bagi asé, etará loiyóre kontrek goríyóre añára Rohingyare wabes dibo hoódde, iínor babute óite. Ar Arkanor mazé zennúa Copru town asé, Copru townore Moge kobza goríbarottú óiye buli hoiyóre tará estetment niyaladde, iínote ar Arkanor mazé Rohingyare zulúm gorédde, iínor babute hoiyúm buli acá gorír. Tóile mor Rohingya maa boin baf báiyain, onorá Bangladecór kemor mazé aijja 8-9 bosór foijjonto 12 lak óite 14 lak Rohingya asó, Bangladecóttu sóiyi sóiyi onorá fuñzó ói giyói goi. Fuñzó ói giyói goi de kiyólla, tarár hotábattára loi añára buzí fari de, añára Rohingya iín Bangladecólla fuñzó ói giyói goi. Tará honó Arkanor zennúa noya hókumotor Mog terrorist, etaráre honó dhoradde endilla noó. Zennúa Bangladecór militari jeneral Jahangir Alom asé, yó uggúaye de asé, yóntu 2 din age Arkanor zennúa Mogor hókumot bógarár hoór, etará loi kontrek goijjé Rohingyare wabes de félaibolla. Ere bútore Bangladecór pablikore uddón Arkanor Moge hondilla gorédde onorá dekór. Erfúra tók de címar hékule faraibó, címar ékul tók de dóri dóri lizargói. Tará larái gorédde guli thenna hom mazé foijjé de héndilla uddúa asé. Mogor gulir gulá Bangladecór hékule foijjé de uddúa asé, toó Bangladece no deké fán gorí táke. Eén óile añára kúla hal mili buzí fari de Bangladece yó de Arkan Armi Mog bagire sófot goré. Hár ók híkka no zai, ze zaré sófot goríbo gorók, añáráttu gorá foredde ki, añára ki gorír? Onoráttu añáráttu hé ekkán bábi saá foredde. Taráttu yar age age yó hoóilde asé, añára Rohingya Bangladecólla kensarottú aró bóyonkor héen hoódde. Rohingya hoóde iín Bangladecólla kensarottú aró bóyonkor. Añáráttu kensarottú aró fuñzó ói giyói goi, añára Rohingya iínoré ze honó kucóre uddár gorí félaibolla sai. Yá yó ekzek hotá híba aiccé. Tóile aijja tará hotá híba kiyólla hoiyé de yián onoráre báñgi siri hoiyúm. Tará boiçók boiccé de héçe, tará Bangladecór mitingor mazé hoitó saádde Rohingya iíne e Cottogramor elakar mazé, Teknafor elakar mazé, itará kemor mazé aijja 8-9 bosór foijjonto tákedde, tará ekkán mac uddón tará cántir sáñte nái. Kún horáfi beci ói giyé goi, kúni goragori beci ói giyé goi, dhahañti goragori beci ói giyé goi, rep goragori beci ói giyé goi, endilla tará boóut dhoilla bodhoilla elzam ókkol leikké Ruáingar uore. Ruáinga Bangladecór zonor baade lóti Bangladecór uddón, Sitangor elakar mazé iín beci ói giyé goi. Zendilla zena goragori, maa boin dóradóri, thiañ guná luwali, manúic dóri dóri lizagói de híin óite, ar kúni goragori óite, átiyaror ham, WYr ham, endilla boóut dhoilla tará ham ókkol daiyé, iín aam ói giyé hísafe, yar Ruáinga ítarattún bóro giyé goi de. Mor maa boin baf báiyain, hás gorí tará añáráre hosúr ikká dahái fare. Añára zendilla mozulum hoói, añára mozulum Ruáinga zati, añára bicí dukkót, añára bicí ocántir mazé héen gorí añára de Bangladecór mazé sára loi táki. Añára zendilla mozulum hoói táki, añára héndilla mozulum hísabe kiyá no táki? Añárar has karbar Bangladecór pablik ókkole sailé, taráttu aró thof, taráttu aró gobdar, tará no goré de héndilla ham uddún añára gorí. Tará añáráre ar hondilla gorí dei faribó? Ze honókkán góror mazé onorá gorba hísabe giyó, gorbar dóil gorí cóñço kuwalai táka foribó. Añára yála tarár hañsé cóñço kuwalai eri no tákir mor báiyain. Taráttu aró tódde dhoóñr kuwalar hísabe ya hítarar sóke bordac nuaiyér. Yála tará hoóite saádde hom az hom Bormár hókumot loi añára dhil goríte thaim bicí deri ói zargói. Ya Bangladecór hókumote hoóite saádde añára Arkanor mazé zennúa noiya hókumot búa gorár, Arkan Armir hókumot, Taráre añára gosá dite sai Ruáingga iín, tará powerful de, kiyá Bangladecóre de marer. Thaime thaime Arkan Army Bangladecóre marer no ni. Bangladecór public tin zon, sair zonor gaar mazé guli foijjé de asé Arkan Armyr guli. Yar age uçé e Boli Bazaror dó ore zaga ekkán mazé larái gorí de, larái híntun e Bangladecór hékule guli fori fori tin zon, sair zon manúic gair óiye de héndilla asé. Toi Bangladecór dó marer de héçe, kessú Bangladecór larái goille Bangladecór dó maribó. Arkan Army hoó de ine Bangladecór loi larái gorí Bangladecór dó guna haile fomon ladde. Tará híyano dhorar Bangladece. Étalla e Ruáinggare yala Arkan Armyr powerful hísabe Arkan Armyre gosá dibolla hoi tará kucíc gorér, hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, mor Ruáinggar elómdar ókkol, onora ki buzó, ki báfo? Añáráre ki sóiyi Arkan Armyre dile añárálla cúbida óibo? Añárar maa boinain ókkole zogora zogora hái faribó náki nofaribó? Yían onora báfa sinta gorí social mediat faro ar duniyare faro ze honó kucóre zanaiyóre añárar sóiyi rastattú asé buli añí acá gorí. Acá gorí de añí onoráre hotá yíanoré buzái faijjí. Ehón hoiyúm de Arkanor mazé zennán Cópru town asé. Cópru townor mazé ehóntu 3 din foijjonto Mog loiyóre military loi larái gorár bána lagaiyóre bout añárar Ruáingga Musolmanor moijjé asé, ar héndilla Mog publicor moijjé asé, Mogor media ókkolottún hóbor ókkol hoói aiyér de. Tóile etará ya Mogor torfóttun héndilla statement lekí, post lekí hoói aiyér de, añára ehóntun kúb zure ture larái gorír Cópru townor mazé, añára hom thaimor bútore Cópru townor kobzar bútore góli begai. Añárar manúic morer hoódde hían dhoóñr hotá noó, tuáñra añáráre support goró. Tarár public ókkolore hoódde, tuáñra añáráre modot goró, zendilla manúicor modot, thiañr modot, ze honó modot goró. Añárattú Cópru town kobza gorí loite bec thaim nolaibó, hom thaim ageyó zendilla Mongdu kobza gorí óccor mazé hoil hotá hín. Eén óile añára yó buzí fari de, ar tinnán town asé de hín kiyólla súnnaggún tará Bormar hókumotot táito, iínot nizamot dahálali furai giyé Mogore. Forotti añára loi tará loi hondilla óibo de yían, añárar gine ódden tará Moge ódde buzí. Kintu military tolottún súli age level ók. Level aiyé, tará honó level edde noó, defel edde. Zennó Bormar hókumot asé, híbaye defel edde. Noóile, ehóntu 2 mac loti Aikka fódin sáitwe, Aikka fódde híyan ekkán Arkanor razdán, Arkanor hoilla. Yíanor mazé hodún Mog terrorist, Mog bagi zai, larái gorí gorí gáñthi ókkol tinnán sairgán loti gáñthi kobza gorí félaiye, eén hoódde hín cóñço cóñço hotá niki báiyain? Iín larái gorí kobza gorí, larái gorí kobza gorí de noó, Cópru townor mazé héndilla. Ódode yar tinnán loti, sairgán loti dhoóñr dhoóñr nemri ókkol tará kobza gorí félaiye eén hoó niya. Iín tará kobza ká goittó, taráre diyóre zagói de. Iín fakká razuk gorí eri ódode yar age hoilam fán, Arkan Mogore de félaibo, Ruáingga fura félaibo, kene military ai maribo, kene Moge ai maribo. Zendilla niki giyói de hailla, giyói de fóru. 28 tarikor din bom maijje hoódde Tana Cokor mazé, Mongdur uttore zana Tana Cok asé. Tana Cokor mazé ze bom maijje buli hoór, iín kiyóre maijje de héen añára talac gorí sailé saf saf Ruáinggare maijje de. Ehón Tana Cokor mazé tará ziyól hána ókkol banaiye Moge. Añárar Ruáinggar juan fuan ókkol, burá manúic ókkol endilla dóri dóri aníri ganat hísabe gólai eri de. Héçe cót háñsa háñsi Ruáingga asé buli hoódde, héçe ai mari, mari félaiye. Tóile iín de asé Mog loiyóre military loi plan goríyóre, tarár bútore uggúa plan, añára endilla zagar mazé manúic eriyum, tuáñra aiyóre mari mari félaiba, tuáñrare baza diyum, tuáñra hoibá de Mogore maijjí, Moge hoibó de añárare no mariyóre, public mari félaiye héen hoibó. Ítara uggúa bútore uggúa plan gorí iín mor Ruáingga zati ókkol, Ruáingga sáf gorí dóngco gorí félaibolla, fura félaibolla kucíc tará dini mar. Añárattú beci úñciyar ówa foribó, ar Bangladecór kemot asé de híin óite, Arkanor bútore asé de híin óite, ar lidar ókkol adde decór baáre bútore zedún asé híin óite. Mor murubbi ókkol, onora muthé Arkan Army powerful, tará añáráre dec dibou, tará añáráre decótta mani loibou, héen hoi acá gorí táile ham noóibo. Noloibó, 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 tará zetákkal foijjonto Ruáingga hoódin fúrai félai no fare, etákkal foijjonto decótta noloibó tará. Hétara Arkan dec uñótte loibó, zeéñtte Arkanottú musúlman zati ibá fúrai félai faribó, héeñtte tará Arkanor mazé hókumot goríbolla kucíc goríbo de. Ettán noó. Ettá de tará sóngot tákaladde, Ruáingga aijjó asé, Ruáingga loiyóre horiyar mazé dán holadde fán, húñ holadde fán, cúru cáru, intú ikká falder, intú ikká falder, inde Ruáingga loi yala tará sóngot tákaladde. Zettór mazé Ruáingga sáf gorí fúraiyé óibo, baade hoóde añára ela hókumot, noóile Bormár hókumot, noóile Mogor hókumot. Tarár aijjó monzure moksús foijjonto furai no fare. Tóile taráre añáráttu furaitó nozitó mon tákile, añáráttu yó falda tarár moto gorí juab diya foribó, tarár dóil kúala foribó. Añárar zendilla niki añárar uggúa murubbiye Butidongor hoódde añárar farattún 700, 750 manúic mari félaiyé Moge. Guli mari mari félaiyé, bom mari mari félaiyé, félai zogorá di mari félaiyé. Beci añárar fuaindóre rep goijjé, añárar maa boinaindóre beci zulum goijjé. Iyóntu dui tin sair dinor hotá hoóidde, onoráre sair din agor hotá. Onorá social media ma beggúne fúinno de óibo, añí video no fúnaidde onoráre. Tóile añárar murubbi báiye hotá yían hoóde kúb fet fuijjé. Añár góror mazé sairzon mari félaiyé, fólana górot tinzon mari félaiyé, 20 zon mari félaiyé, endilla hísab mazé 750 lóti manúic mari félaiyé bóle tarár farattún. Tóile 750 manúic mari félaiyé, yar kessú din age murubbi ókkol, mor bái boinar guccá noiyó. Añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army yó gil fara hínor mazé manúic añárar modot goró, añárar hána modot goró, añárar azad gorá forer hoil. Hozon dila? Tuáñrar fara sólibolla ARSA mazé fuain hozon dila? Mujahidor mazé fuain hozon dila? Ó mor murubbi ókkol, onorá ze thaimor mazé añárar mujahid ókkolore support gorá foitto, hé thaimor mazé onorá kiyóre support goijjó? Mog bagire. Thiañ diya foille tará dim, añára Arakan Army sai de, héen koilá de. Yar age tuáñra hoilá de, añára Arakan Army sai de, héen koilá. Hétalla Arakan Armyre sai, Arakan Armyre tuáñra sui hái félai baade, last orottor mazé aiyala cúddora beggún mari félai. Zendilla niki muúmikká dui ek bosóror bútore añárar Arakanor mazé tabbe ókkol asé, tabbe hín maribó de hé sestan loiyóre. Maitté, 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 koumore zulum goitté goitté saf gorí leçe feçe zetté goijjé óibo, zendin bútore asé uá, ei Arakan Armyre zoc banai diyé de asé, kúkkurumu thaimu, Arakan Armyr fúañti añára Ruáingga basar de asé, endilla hodún manúic naiya, inore baade hólat di hábo de, yade marer de, inore fura de féler, mari féler, guli marer de. Kessú kessú táibo de, inore cúndor gorí thon diri hólat di, hólat diri háibo de. Torottú undóra di, thon di, hólat di raháibo de, endilla thaim ókkol aiyér. Tóile exact tuáñra yó endilla goijjó de bazi ól. Ze thaimor mazé añárar mujahid ókkolore support gorí dóro ówa foitto, e thaimor mazé tuáñra Arakan Army support goijjó hísabe last orottor mazé ai. Añára bái anin agun hotá hoiddé no, exact hóbor loire hoiddé. Ze farattún endilla 750 manúic mari félai buli hoire interview goijjé de, interview mazé social media mazé viral óiye, video ekkán bura manúic uggúa. Tóile bái ain, iín de asé kessú no. Hétarar farar mazé yar age age zeéñtte lóti añárar Arakan Rohingya Salvation Army accíl, héñtte lóti ARSA-re dóri dito, Arakan Armyre support goitto, thiañ diya foille Arakan Armyre dito, modot gorá foille Arakan Armyre modot goitto, Arakan Armyre dec loibo, añárare decor azadi dibo, héen koi. Yíanolla buli aijja last orottor mazé añárar ARSA bahini hékkenna hísabe héte tári dóri félaiye, ziín accíl dóri de félaiye, tarár faijja maincé. Tóile zendilla niki Feramfurot dóri diya, Mongdur uttore zanan Feramfur asé, Feramfuror mazé yó yala Feramfujja hoóde yían hobbe azaziya. Zettór mazé last thaim aibó, óde añárar bái inore goijjé de héndilla goríbo diriya. ARSA-r manúic dóri de félaiye, Arakan Armyre support goijjé, yar last orottor mazé ai cúndor gorí tarár cúddora beggún mari félaiye, kessú kessú manúic dái tái faijjé de hín, dui sair doc zon hín Bangladec foijjonto foóñsi goi diriya, Bangladecor hókumotor beci tarik gorér tará. Exact ek dhoilla Mongdur uttore Feramfur héndilla aiyér. Dekíba, aga fisé dakíba bái ain. Ei Feramfuror mazé yar age lóti añárar ARSA-r bái ain táki no fare, tará ARSA-r bái ain aile dóri de félaiye. ARSA buli no, ARSA ógguoi, RSO ógguoi, ze honó tonzim tará saá de ki Arakan Armyre dec azad gorí dibo, tará rakíbo, tará zoc banai der, tará zolsa gorí fare, tará hórat magi fare, tará Mogor zat de féler, beggún endilla ham gorí fare, beggúnor hoiddé no, kessú kessú ere bútore. Ere bútore kessú kessú gom asé. Tóile toó Feramfuror mazé honó tonzimor honó musolman hodin táki no fare, zenin Mog ókkol e Bouddho dórmo zat de félaibo, kurta findí findí goi tar dórmo gora Bouddho ówa foribó. Tóile iín de asé Feramfuror mazé táki faribó, ar honikka táki no faribó. Islam dórmo mani falon gorí no faribó eddúr. Tóile tará thaimó an korib hañsé aiccé, zettór mazé oinno mikká zaga hín háiye óibo, ya Mongdur Feramfure zanan asé híanoré dóri óde cúddará guli maribó, ó tabbe ókkol giya joc banai diyé de hínoré cúndor holadde holadde háibo. Acá gorí de onora buzí faijjó. Hás gorí mor Ruáingga maa boin ar baf báiyain, Romzan mac loiyóre lamba hotá hoilé, ruwót de fúa zargói. Acá gorí de eddúror mazé onoráre kessú hotá añí buzái faijjí. Añár hotáre eddúror mazé céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.